Bydd y nerfau yn frith ymhlith y chwaraewyr yma. Tybed a'i profiad boes Nant Conwy fydd y gwahaniaeth. Nifer ohonyn nhw eisoes wedi chwarae yn y Stadiwm Genedlaethol. Yr capten Caron Davies yn agor y sgorio ar y Principality yn gynnal tripwynt i Caron Jack, 6 ar 20 oed. Chwarae yn y ffeinal ar y maes yma am yr eildro yn ddewr i atal yr hyrddiad yma. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n dod na, symudiad fach desglys yn gwmpas blaen y lein. Y bas gan Luke Morgan i'r capten Stuart Vaux a'r bachwr yn croesi am ei drydydd cais ar 10 o'r tymor i roi dîm ar y blaen. Mae rhaid chi roi camoliaeth y fan hyn, chwarae teg. Maen nhw wedi bod yn gwthio am y 5 i 10 munud diwetha. A be welson ni, mynd am y linell bach hyfryd, codyn y cefn. A jyst symudiad bach hyfryd yn cadw Stuart Vaux ar y gornel. 6 ar 20 oed, Caron Davies. Gosod briciau yw ei waith o ddydd i ddydd. Ond heddi, yn gosod y sylfaen, yw dîm yn gywir i anel am yr eildro a Nant Conwy nôl ar y blaen ar Stadiwm Principality. Cic rhagorol arall, chwarae teg, 6 o bwyntiau i Nant Conwy. Fe hyd ag y fedran nhw. Cario, mae'n daclo'n caled nhw. Gito David. Simon Feel, unwaith yn rhagor yn dadlwytho. Un bas ola'r canolor yn cael ei lusgo. Gerfydd i gris i'r llawr. Mae'r blaenwyr yno yn barod yn y fan ar lle am yr cais. Wedi cael i roi, mae yna bedwr o gyrff i gael. Wel, mae'n gwybod y ffordd i'r gwyngalch. Stuart Vaux yn croesi am ei ail. Trecelyn, y cryfder yn curo ar ddiwedd y dydd ac yn sgorio. Mae Stuart Vaux yn cael ei ail gais i Trecelyn. Sgorio hefyd, digon o bêl-dro, digon o rygbi, digon o chwaraeon i'ch diddannu ar S4C, ond yma ar y Stadiwm Genedlaethol. Trecelyn sy'n mynd amdani unwaith yn rhagor, allai eich sicrhau chi hefyd bod y cais yna dan gesel y bachwr Stuart Vaux. A dwi'n ame bod yna hat-trick ar yn dwylo ni fan hyn. Ife, yr hyrddiad yn dod, yn cael ei reoli ar y gwt. Ond na mae'r cais cost wedi dod. A'r cais hwnnw, y pedwerydd o'r prynhawn, yn cael pen ymwdol ar y gêm yma fel gornes. 7 pwynt ychwanegol i Trecelyn, a'i sgôr nhw nawr. Wedi bod yn marfer yr opsiynau yma yn ystod yr wythnos. Allan ar cochyn, Carwyn Ellis. Nawr o'r bêl ar blat, un pas arall. Y dadlwytho ar eilydd sy'n croesi. 17, Siencyn Metcalf. Gwaith ardderchog gan Nant Conwy i orffen y gêm yma ar nodyn uchel. Wel, dyma fydd y weithred ola. Y gic yn cael i cicio, Bill yn cael ei cicio dros yr ystlys gan Simon Feel. A'r dathliadau gan Trecelyn yn dechrau ar y chwiban ola. Buddigoliaeth swmpus, buddigoliaeth heiddiannol. 3 chais i'r bachwr Stuart Vaux. 1 cais cosp hefyd. Diolch i sgrym nerthol y tîm o Sir Caerphilly. A hynny yn rhoi mantes a buddigoliaeth gyfforddus i Trecelyn yn erbyn Nant Conwy o 9 pwynt ar 20 i 13.